Tatou tapuai i le Atua. Faamanu atu ia i le Alii, outou ana au uma lava, outou ana auauna o e faia lona finagalo. Faamanu atu i le Alii o mea uma na ia faia, i mea uma lava ua pule ai o ia. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii. Tatou tatalo. Le Tamā alofa e, o le o lo o saili mai pea ia te i matou, a o matou o ese pea mai lau afio. O le o lo o latalata mai pea ia te i matou e ui ina matou le iloa. Foai mai ina ia matou matua lagona lou faatasi mai, atoa ma lou alofa, ma ia e foai mai ia te i matou le filemu i o matou loto ma mafaufau, atoa ma o matou agaga, e pei ona e folafola mai i lou Alo pele. Matou tatalo e ala i le suafa paia o Iesu Keriso lo matou Alii. Amene. Tatou vii i le Atua, le viiga 92, 92, le viiga o le Atua. Thank. le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia mo tatou i lenei aso, tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, maua lea i le Feagaiga Fou. Tusi a Paulo ia Kolose, Kolose mataupu muamua, tatou faitau felafolafoai mai le fuaiupu 1 faagata mai le 8. Kolose muamua, faitau felafolafoai mai le fuaiupu 1 faagata mai le fuaiupu 8. Faafofoga maia Afioga Paia a lo tatou Alii. O Paulo, o le Aposetolo a Iesu Keriso, i le finagalo o le Atua, ma Timoteo o le uso lea. Ma te faafetai atu i le Atua, o le Tama o le tatou Alii o Iesu Keriso, ia ma talosaga e le aunoa mo outou. Ona o le faamoemoe ua teu mo outou i le lagi, ua outou faalogologo i ai anamua i le upu, le mea moni ua i le talalelei. Faapei ona aoaoina foi outou e Epafara, o le o lo maua fesoasoani pele ia, o le auauna faamaoni o ia a Keriso mo i matou. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau, faalogologo i ana Afioga Paia, tumau ia te Ia le viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou toe pese i le Atua i le pese 134, 134 le pese. Thank. tatou faamaualalo i luma o le Atua i le tatalo. Tatou tatalo pei ona saunia e Afioga i Tiakono ma le Sui o le Mafutaga a Tina. Tatalo faafetai, saunia lea i le Tiakono Tina ia Mataia Faafetai. Faatoesega, o le a saunia lea e Tauvela Fagasua ma le tatalo manaoga saunia e le Afioga i le Tiakono ia Loalii Taulagi. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua faafofoga tatalo e, laei lau afio i le mamalu, le paia, le silisili ese. Fagapotopoto lau fanau i lenei taeao fou i lalo ifo o lou malumalu paia. Se i o matou sulaina lou alofa ma lou agalelei. Aua o lou alofa e tele naua lea mo lau fanau. Telegese lau toasa o lou alofa e tumau leva lea mo i matou, o ananafi ma le aso e oo ai le faavavau. Le Atua faafetai tele, faaalia ai pea lou agalelei mo i matou i lea aso ma lea aso. Ma manuia ai o matou matua faaleagaga. Feagai ai i laua ma le soifua valaauina i totonu o lo matou nei Ekalesia, lo matou Matai. Faafetai o manuia tama ma tina, penisione manumalo mai lau galuega i le tele o tausaga ua mavae. Manuia o matou tama ma tina matutua o nonofo i o matou fale. O manuia vaega eseese o la matou Ekalesia, le aufaipese, le autalavou, mafutaga a tina, aoga Aso Sa ma faiaoga Aso Sa. Le Atua ma eu le agalelei ma le alofa o lau afio. E ui lava ina matou piopa ma matou le manatua lau afio i le tele o taimi, ae te alofa pea lava pea mo i matou. Faafetai i le tele o tamaoaiga faasoa auala eseese mai mo i matou lo matou Atua. Aua e le o so matou poto, e le o so matou iloa, a o lau afio ua e faasoa le tele o le tamaoaiga mo i matou. O le ala lea o lo matou fia faafetaia. Faamanuina lou suafa mamalu lo matou Tama alofa. Faafetai le Atua i le tamaoaiga, le poto ma le atamai ua faatamaoaigaina ai i matou uma i lau afio, mai lau afio lo matou Matai. Faafetai i le Agaga Paia fesoasoani, o lana lea galuega e faasino, e fesoasoani ma faatonutonu i o matou ala. E aumaia le toafimalie, e aumaia le filemu i o matou loto, a o matou ola ai lenei olaga le tumau. Aua e feagai pea i matou ma faaosoosoga, tauauaina pau i matou i le tele o le agasala, ae peitai e musuia pea i matou le Agaga Paia o lau afio. O le ala lea o lo matou fia faafetaia oe lo matou Matai. Faafetai i le Tusi Paia, e i ai upu o le ola e faatonutonu, e faasino, e tapasaina lo matou ola i lea aso ma lea aso. Aua a aunoa i matou ma lau afio ma lou finagalo, auala mai i upu lau Tusi Paia lo matou Matai, matou te aunoa ma lenei olaga lo matou Tama. Faafetai tele le Atua i le tele o lou alofa, aua ua alafai lau fanau i lenei taeao. Leai lava se mea e faapopoleina ai i matou. Mai le po ua mavae seia oo mai lenei taeao fou, faamata e faigofie, ae o lo o lama le fili ma le tiapolo. Peitai ua alafai le manuia, foi lava le viiga ia te oe lo matou Matai. Tele ma le anoanoai o lou tamaoaiga ma lou alofa faaalia, ae ua oge upu lo matou Tama le auauna. Tau ia o se mea e iloga ai lo matou loto faafetai, aua e te silafia mai lagi o matou loto ma o matou agaga le Atua. Malo pule faafetai i lou alofa. A o le faafetai e silisili o Iesu Keriso, le Alii Faaola na maliu ma toe tu mai le tuugamau, na ia mamā ma magalo ai i matou o fanau agasala pea lava pea. Ia le Atua poto e toatasi le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau. E tele pea lou alofa, e tele ma anoanoai foi lou agalelei faasoa i lo matou ola le Alii e. A ua e silasila lava i o matou tagata, o i matou lava o tagata e agasala pea i luma o lau silafaga. Ua tuanai atu lena tausaga ma alu atu ona feau ma ona galuega. Sa o matou tautino le tele ma le anoanoai o a matou fuafuaga e tatau ona o matou faatinoina. Peitai le Alii e, tele foi a matou folafolaga ma mea uma, a ua matou le faatinoina lava ia mea uma i le faamaoni mai lau afio. Sa o matou faitau i au Afioga Paia, sa o matou pepese ma tatalo e le aunoa i lea aso ma lea aso. Sa o matou faitaulaga i lau afio, peitai le Alii e, sa o matou faia lava ma lo matou loto, ia o mea lava matou te faia e manatu ifo i matou e maua ai so matou viiga, a ua matou le faatele ai le viiga o lau afio. Anoanoai foi o matou faaletonu, auā ua matou le faatinoina o matou tiute i le mea ao ona e finagalo ai e tusa ma lo matou ola valaauina mo lau afio. Matou le alolofa ma faasoa la matou fesoasoani i e o manaomia la matou fesoasoani. Taotaomia foi le ola o ou tagata, ona o lo matou faamaualuluga ma lo matou manatu ua sili i matou ia te i latou. Le Atua lo matou Tamā, matou te tautino ai i ou luma ia mea uma, ua matou agasala ai i lau afio. Lea le Atua, ua matou o atu lava i lau afio i lau Ekalesia ma i matou uma ua potopoto i lenei taeao. Ia alofa mai le Alii e, auā ua e silafia lava vaivaiga ma faaletonu o lau fanau. Ia e alofa mai ma ia e fesoasoani mai. Matou te faatoese le Atua i lau afio, tele o matou tiute ma faiva ua le faatino i le mea ao ona tusa ai ma lau silasila mai ia i matou. Ua matou le faatino le tiute i le aoaoina lelei o a matou fanau i au Afioga Paia, ina ia toaaga ma ia mafaufau i au Afioga e pei ona aoao mai lau afio ia te i matou. Ua matou manatu foi le Alii e, i le tele o mea matou te faia i lea aso ma lea aso, ua le tusa lava lea ma lau silasila mai i o matou tagata. Ua matou tatalo le Atua, ua matou faatalale i lau siosiomaga na e tuuina ia i matou ina ia matou ola fiafia ma ia matou ola vivii ai i lau afio. Le lalolagi matagofie na e faia lava i lou faatusa paia, a ua matou faaleagaina ona o le tele o lo matou faatamala ma lo matou faatalale i lau siosiomaga aemaise o lou tamaoaiga na e foai ia i matou. Le Atua lo matou Tamā, e anoanoai o matou faaletonu. Ua matou tatalo foi ma faatoese i lau afio. Ua matou le tautino foi i lau amiotonu e ala i le faia o lo matou tiute, ia ua matou tuuaifuaina ai i le tele o isi mau tagata, ia a ua matou le manatu ifo i o matou lava le Alii e. Ua matou faasinosinolima ma ua matou tuuai le leaga i isi o matou uso a tagata. Ua matou le mafaufau ia te i matou ma o matou lava sesē ma o matou lava leaga. Le Alii e le Atua, ua matou o atu lava i ou luma i lenei taeao. Alofa mai, fesoasoani mai, faamalosia lo matou ola taumafai i lau afio. I le alofa silisili ese o oe le Atua lo matou Tamā, e te fesoasoani mai ai ma faamalosiau lo matou ola faatuatua ma le ola talitonu i lau afio. Auā ua matou faatalale ai i le tele o taimi, i lo matou loto vaivai ma lo matou lē fesoasoani i nisi o manaomia lau fesoasoani. Matou tatalo le Atua lo matou Tamā, alofa mai. Ua matou faamanatuina lou maliu ma lou faasataroina Keriso, lou toto na faamaligiina, ia magalo ma mamā ai i matou uma lava, ma toe avatu ai i matou i le mafutaga vavalalata e pei ona i ai ma lau afio i le amataga o le foafoaga. O le matou faatoesega lea i lau afio. Le Tama faafofoga tatalo e, e o atu ia te oe ou tagata uma lava. Ua matou tatalo ona o au faamanuiaga, se i e faamanuia i le ifoga lou nuu i lenei aso. Faamanuia i si o matou tamā faifeau, ia maua pea lona malosi i le tino, ia taumamao foi ni gasegase, a ia folau pea i le manuia i le malosi, ae faasilisili i le agaga, auā le talaina o lau feau ma le talalelei, ina ia maua pea ni agaga o lenei Ekalesia ia te oe ma lou Malo e faavavau. Faamanuia foi i le faletua ma le fanau. Matou tatalo i lenei aulotu i nai o matou tamā matutua, o tinā o e ua mapu mai le feau ma le galuega. Matou tatalo ia faamanuia lau afio. Faamanuia i matafale taitasi, tiakono, faletua, ia aemaise lava i le ua aoaoina i lau talalelei le kolisi faafaifeau, o faifeau ua faasauni i le talaina o lou finagalo, ma faletua ua matou tatalo ia manuia tutusa matou i lou alofa tunoa tele. O magavai eseese o lenei aulotu, matou tatalo i lau afio, ia i ai lou agaga, ina ia matou folau faatasi ma fanau i lenei tausaga, i le faatasi mai o lau afio e manuia ai mea uma. Ua matou tatalo foi i lau afio ia e agalelei si o matou atunuu. Ua matou i ai foi i lenei vaitau, o mea foi ua matou faalogo, ua avea ma mea ua le tusa ai lau silafaga paia o ou tagata ma tala ua feaveai. Ia ua matou tatalo i lou filemu, ina ia mafutaina tagata, ia faia ma lo latou mautinoa e te silafia mea uma, ina ia maua e i latou le fetalaiga a lou alo Iesu Keriso i lou ausoo ma i matou uma, ia matou maua le fealofani ma lou filemu moni. Matou tatalo ia e fesoasoani ia maua se toa o lenei atunuu e ala i le faatasi mai o lau afio. Ua matou tatalo i lau afio e te faamanuia i ou taitai faale Ekalesia, o lo latou faiva alofi aao, o i latou lava o au mea faigaluega aua le talalelei, ia tumu lo latou utu ma le mau faaleagaga. Talai lou finagalo i so o se fatafaitaulaga, ina ia tupu ma olaola lau talalelei. Ua matou tatalo ma matou manatua i latou ua faataotolia ona o gasegase o le tino, le Tama alofa e, o le sulufaiga o ou tagata faatuatua o lau afio, auā o oe o le Atua e te silafia manatunatuga o mafaufauga o loto o tagata uma, e manuia ai le siigamai i so o se mea o latou o i ai. Ia maua lo latou malosi, a ia faasilisiliina le loto vivii ma le faamanu atu i lau afio. Matou manatua foi e o faanoanoa, ia faamaise ma faamafanafana lou agaga. Matou i ai foi le faaiuga o lenei vaiaso i se tasi o matou tama matua, o le foi sa fai ma matua i tumu i totonu o lau feau ma le talalelei ua e valaauina. Ua matou talitonu lava i lau afio, ua e talaia o futau o e sa galulue fai lou finagalo, e le gata o si o matou tama, ae faapea foi se tasi o au auauna ua e valaauina. Ia e alofagia tinā ma fanau, faletua ma fanau ina ia maua le loto tetele, auā o i latou lava o e ua faatuatua ma talitonu ia te oe, e maua ai le mafanafana sili o le agaga. Ia ua matou tatalo i lau afio, e te agalelei i lenei aso, o le alu o lau talalelei i so o se fatafaitaulaga, ia alu lava ma le mana lau upu. A ua matou tatalo foi mo i matou, o e ua taua o tiakono i totonu o lenei ekalesia, o matou uma o e ua soosoo tauau mo le galuega ia te oe, faamalosia matou uma, ina ia matou lagona o le feau taua o lotu talosaga o lenei aso, tatou te folau ma oe, e maua ai lo matou malosi, e mafai ai ona matou galulue ma faatino i lo matou valaauina, ina ia matou tutumau ia te oe e tusa o lou agalelei tele mai. Pe a matou faalogologo i lenei aso i lau upu folafola mai, le Tama alofa e, alofagia lau auauna faatauvaa. Ua matou tatalo i lou agaga e tautoalua atu, ina ia mafai ona aumai se upu ma tatala ia i matou le faalogo, pe se a lou fetalai mai mo i matou. Matou tatalo i mea uma lava Tama, ua e silafia i manatunatuga o le loto o le tagata lava ia ma i matou uma lava, ua le oo i ai la matou tatalo ae ofoina atu ia te oe. Ia e alofa faia lou lava finagalo, ae aua lava i la matou faatauanauina atu. Iesu Keriso lava o lo matou Alii ma lo matou Faaola ua ala atu ai nei a matou tatalo. Amene. Ua i luma o le Atua a tatou talosaga, ae momoli le agaga o le faafetai ia sa fai mo tatou sui molimoli a tatou tatalo i luma o le Atua. Ia faamalo tatalo, maualuga le viiga o le Atua i lo outou soifua auauna ma le soifua tatalo, ia faamanuia tele le Atua. Tatou toe pepese i le Atua, pese 168, 168 pese. Thank. gutu mafaufauga o matou nei loto, le Alii e laupapa ma le na totogalaina i matou. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o le lauga i le tusi sa faitauina. Kolose i lona mataupu muamua, ou te faaaogaina le vaega o le fuaiupu e 4 ma le fuaiupu e 6. Ou te toe faitauina. Auā ua faalogologo i maua i lo outou faatuatua iā Keriso Iesu, o lo o fua mai ai foi le fua, faapei ona faia ia te outou foi talu le aso na outou faalogologo ai, ma iloa lelei ai ma le faamaoni le alofa tunoa o le Atua. O le manatu autu o le lauga, tusa ai ma le faasinoga a le tusi faitau aso, mausali ma fua tele mai. Mausali ma fua tele mai. Firm and fruitful. Ua tatou malamalama lelei i le Tusi Paia. Tatou iloa e tolu malaga faamisionare a le Aposetolo o Paulo na talai ai le talalelei i nuu ese, ia po o nuu tua atu o Ierusalema. A o le malaga lona tolu la a le Aposetolo, sa nofo ai ma faamautu i Efeso mo tausaga e tolu. Lona uiga, sa fai ai Efeso ma totonu galemu ia po o le centre o lana galuega i lena vaitau. O i ina i Efeso na fetaui ai Paulo ma le tagata e igoa ia Epafara. Epafara o se tagatanuu o Kolose, ae sa nofo i Efeso. Ona liliu ai lea e Paulo, tagata lenei o Epafara, ua avea ma kerisiano. Epafara la lena na auina e le aposetolo e alu e ave le talalelei i Kolose. Ma o ia lena na faatuina le ekalesia lenei i Kolose. Tele lava o isi tagata e lauga fai mai o le ekalesia na faatu e Paulo. E le o se ekalesia na faatuina e Paulo. Kolose, ekalesia na faatu e le tagata e igoa ia Epafara. Lea lava e taua i le fuaiupu e 7 o le faitauga o lenei aso o lo o faapea mai, faapei ona aoaoina foi outou e Epafara, o le maua fesoasoani pele ia. O le auauna faamaoni o ia a Keriso mo i matou. Ioe, e le i faatuina e Paulo le ekalesia i Kolose, ae na amata e Epafara. Tagatanuu Kolose na liliu e Paulo e fai ma kerisiano, a o aumau ai i Efeso. Ua tupu la le lotu i Kolose ma ua vave le ola, peitai, e le i mauaa. Sao ai le faataoto o Iesu i le lulu saito. Fai mai na pau nisi fatu i le eleele e maa ma papa, ona vave lea ona tupu. Peitai ina ua oso ae le la ma ua velasia le saito, ua amata ona faalautagitagi, auā e le i mauaa. Faapena tonu lava le aulotu lenei i Kolose. Na alu atu Epafara ma le talalelei, talia fiafia e tagata, amata le lotu ma ua vave le ola, peitai, ina ua fetuleni mai le mau talaiga sese ma le mau talatuu, ua fetinaina le talalelei moni ia Iesu Keriso, ma ua amata ona tau ola faalautagitagi i le Ekalesia. A o le fesili, o a ia talaiga sese ma ia talatuu ua afaina ai le lotu? Manatua foi o le aulotu e le i faatuina e le Aposetolo, na faatu e si tama o Epafara. A o Epafara, e le i lava tele lona malamalama i le mataupu silisili. E le i lava foi lona silafia i talitonuga faalelotu Iutaia, aua o le lotu Iutaia lea, lea e fanau mai ai le lotu kerisiano. O lona uiga, e le i lava taoso ma mafatotoga le aulotu lenei e tetee atu ai i talitonuga ma aoaoga sese o lo o matagi taumuaina ai la latou faigamalaga. O le mea ua tupu, toatele o tagata Iutaia o lo o lolotu ai Kolose, ua latou taumafai e faaofi mai sauniga faalelotu kerisiano. O a ia sauniga? Sauniga e pei o le peritomega, o aso faamanatu ma tausamiga a le lotu Iutaia. Tatou iloa le tausamiga a le lotu Iutaia, pei o le areto e le faafeteina, tausamiga o uluai fua, tausamiga o iligapu ma isi. Mea uma nei ua manatu tagata Iutaia e tatau ona faatino e le lotu lenei i Kolose. Aisea? Aua e manatu tagata Iutaia, o Iesu Keriso le ao o le Ekalesia Kerisiano o se tagata lotu Iutaia. O Maria ma Iosefa o matua na o Iesu Keriso le ao o le Ekalesia Kerisiano o tagata lotu Iutaia. O lona uiga, e tatau ona faamamalu ma faatino e le lotu Kerisiano sauniga uma lava faalelotu Iutaia, aemaise ona tausamiga ma ana aso faamanatu. Peitai, manino lelei le lapataiga a le Aposetolo i le Ekalesia i Kolose. A faitau i le mataupu e 2 i lona fuaiupu e 16, o lo o faapea mai le Aposetolo, o lenei aua ne i faamasino atu se tasi ia te outou i mea e aai ai, po o mea e inu ai, po o mea ia o tausamiga, po o masina faatoa vaaia, po o Sapati. Manatua o mea lava ia lea e tauanau lava ma ofi i totonu. E oo foi i sauniga o peritomega, fai mai Paulo i le fuaiupu e 11, ua faaperitomeina outou ia te ia i le peritomega e le i faia e lima, i le toeseina o le tino faaletino i le peritomega mai ia Keriso. Lona uiga, fai mai Paulo, e le toe moomia ona peritome outou, ua uma ona peritomeina outou faaleagaga. E le o le peritomega faaletino, a o le faaleagaga. Lea la e fai mai ai Paulo, aua le faaseseina o outou i nā talatuu ma aoaoga sese le faavaea, ae tulimatai na o Iesu Keriso. Manatua foi tele o tu ma aga faalelotu Iutaia na teena ia ma faasaosao Iesu i taimi o lana galuega. O le mea moni, sa tele ina feteenai Iesu ma taitai o le lotu Iutaia, ona e i ai nisi tu ma aga faalelotu Iutaia e le i faamamaluina e Iesu. Faataitaiga, fafanoina o lima a o le i aai, ia ma le tele o isi. E oo lava foi i a latou aso anapogi i le lotu Iutaia, e anapogi uma tagata o le lotu Iutaia, ae le anapogi Iesu ma lona ausoo. Ae manatua, o le ausoo o Iesu o tagata lotu Iutaia. Lea la e fai mai Mareko i le mataupu e 2 i le fuaiupu 18 ma le 19, sa ana popogi le au soo o Ioane ma soo o le au Farisai, o le mea lea ua latou omai ai ma fai mai ia Iesu, se a le mea e ana popogi ai le au soo o Ioane ma soo o le au Farisai, a o ou soo e le ana popogi i latou? Fetalai atu Iesu ia te i latou, fai mai, pe mafai ea e au mea a le faatoa faiava ona ana popogi ina o ia te i latou le faatoa faiava. Latou te le mafai ona ana popogi i ona aso ia faiava. Lona uiga, fai mai Iesu, o le anapogi e tupu ma le vaitau. A sii se taua, tatau le anapogi o le au tapuai. Ae a fai se faapoipoga, e le tatau ona faia se anapogi, aua o aso fiafia. Lona uiga, o le anapogi e fua i le mea o tupu ma le vaitau o mea e tatau ona